Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag kaninyong amin, welcome sa satuya pong programang Bicol Connection. Aldaw kita ngunyan nin Sabado. Pizza 1 kan bulan na Oktubre taon 2022. Welcome sa satuya pong bulan na Oktubre. Goodbye na kita sa bulan na September. Sa lado teknikal sa kuya mga partner digdi. Engineer Felix Lagrimas, sa transmitter site si Joanner De Villa. Ang sa to yung mga maskuladong PSG. Yan man naman si Tony Saison. Digdi po si Rodel Cesar. Ang sa moya pong pagpaabot ni na good morning. Ini po si Joey Habana Lim. Iribanang kita abot 10 o'clock in the morning. Sa pag-urlay-ulay kan mga napapano na tema ngunyan aldaw. Pag-resibi ni na mga report tali sa mga karonda. Magpakanton na kamo.